Dini ang khoroksa bukhukni kapalni kaisa kubi kothomano sawi khnarnai. O bukhuk kaijakmani yagulo bini bekrajak songbai satok jakmani tai saknang yaklaijakmani kaisa kothoma. O bukhuk ano bini kothomano share khlaigya. Haike norok khnai tongdi pulani simi paithak jora. Ang sawi khnarnai norokni takhuk Andrew Deborma. Puila o bukhuk bai bini besai sinilaimani hingke borok hostel porilai furni simi sinilayo. Class 10 ni simino o bukhukno bini besai hingke hamjagi phaimani. Haifuna apro o bukhuk hamjagyako. Ulo college bo borok khoroknino kasa laikya. Afroke o bukhuk bo hamjakmani phaikya. Pia o bukhuk hingke Hindu tai bini besai hingke Christian. Aboni bagai o bukhuk bini celano saka. Naidi jeng hamjak laifano kaijagi de manlaino jeng. Nengle Christian te angle Hindu hinai. Haifano o bukhukno bini cela saka. Ang nang banyo kaijak sinai. Ang nono simise hamjago. Nono kare ang te kebo bai kaijak ni musung ya hinai. Hake o bukhuk bo hamjagi si tongo hunke ba bini celani kokno khnawi. Christian kaijak mungno kaijak laikya. Kaijak mani ulo borokni khoroksa seraibo ungkha. Abni ulo o bukhukni besai kaisa online job manka. Hake bini besai duty rogo thangpuruke o bukhukno bini bekrajak tai buprangjak song belaikono saknangya khlainani chengkha. Tangi o bukhukno abo hai khlai hingke agi kainani sikango o bukhuk bai beslano kainani musungjakya. O bukhukno Hindu nukhungni hinida chajakya ebake boro chajakya ungma klaikha abo o bukhukbo saimanya. Besai nogo keri furum ke o bukhukno saknangya hanang pinang khlayo bekrajak bai buprangjak. Saljake besai nogo sokpaye nugui rifaikya o bukhukno bekrajak saknangya khlaye kutugui tongmani. Abono nugui besai o bukhukni khananggai bini nichini bumanono hinai bujokha. Pia bahamjak ni beskango kutugjago hinai o buma beslano taibo kutukha. Afurni simike walailai borok bihik besai o bukhukni nogo gipili phailekya. Besai ni nogo o bukhuk bisik nei tonggai phaikya. Abni ulo bini nogo kaham kheno bini besai tei besano tei borok tongphaimani bisik bri laikya. Pia waisasek samung nagai besai bini kamiwo thangai gipili phaike o bukhukno joli jak phayo kutuk phayo abo haingo. Abo haino salja bini besai kamiwo thangai gipili phaimani o bukhukno haini sapaikya. Ang nogo taisa thangsinai ang nang bai tai tongmanleya. Ang nang bai kaklainani nang sinai hinai. Hake o bukhuk bini besaino alpro kabui kebagai saka. Ano yakari ta thangdi ang nono kari tai sabu bai tongnai hinai. Haibono o bukhukno afro joli jagai yakari kelangai thangka. A horo o bukhuk chana ningna muitumanya kabai mangno tongkha. Abono nugui bini cerai bono saka. Takap di ama babu taisa kipili phayane nengkap khe ani bekha tongthokya ungo hinai. Aboni taini salo kubuino bini besai nogo kipili phaikya tai o bukhukno sapaikya. Ang tai om hai ingliya ang nono yakari tai thangai manliya nengano nakar sidi ang nono tai ani besano yakari thangai manglak ang nono hamjago tai ani nukhunang hamjago noroksi ani nukhung hinai. Bayap song oko thumano rgei ang omono sanamu chungo hamjakma ungkha thancha tei kesang kesang tongnani kaisa lama. Aba haino nukhungo hamjak laima kwrwi hingke a nukhungo khaksangma tei tongthokma kwrwi ungnai tei khaksangma mani ungnai. Aba haino norokbo nukhungo hamjak laima tongnani no swrungdi tai nukhungni borokrokno bo phwrungdi hinai ani bisingtei tinini koimo. Hage tinini kothoma asukno tumungno tinini okothoma no norok sajagui tongo hingkaba norok like khlaidi tai share khlairdi. Omo haino norok ani channel o katal phai tong hingke subscribe khlaidi bwskangni salo teibo motivation tei story video rokno ang tubunani chai tongnai. Au hingke norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.